è una camminata dai una camminata ok buona qui ormai è andata sono una biglietta nel marcio io sarò un po' sopra ecco un casino qua occhio ok buona sì sì no si sale la lampoli è un po' sopra è un po' sopra ok mi metto lì nel piazzetto guarda che ormai è arrivato ok è un po' sopra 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 cosa c'è un po' sopra è un po' sopra è un po' sopra è un po' sopra